No fue un día, sino una vida entera de sombra, un corazón que creció pesado con el plomo del rencor. Me culparon por su muerte. Una muerte que yo no causé, pero la herida que abrieron en mí se negó a cerrar. La imagen de sus rostros, sus palabras hirientes, se incrustaron en cada rincón de mi existencia. Noches sin dormir, días sin paz. ¿Cómo se vive cuando el aire que respiras sabe a injusticia? ¿Mi vida antes de eso, hubo una vida antes? A veces la recuerdo como un sueño lejano, lleno de risas que hoy me parecen ajenas. Un hogar, la calidez de una familia unida, la inocencia de un niño que creía en la bondad del mundo. Esos recuerdos, fragmentados y teñidos de melancolía, son lo único que queda de un tiempo donde el dolor era solo una palabra, no una realidad constante. Entonces, llegó el día en que todo cambió, el día que lo perdí todo, encontré la única cosa que importaba. Antes de la tormenta, mi mundo era un lienzo de colores vibrantes. Mis padres, dos almas generosas, me enseñaron el valor de la compasión, la importancia de la familia. Recuerdo el aroma de las galletas de mi madre, el sonido de la risa de mi padre resonando en el jardín. Éramos felices, ajenos a la fragilidad de nuestra burbuja. Mis días transcurrían entre juegos inocentes y sueños de grandeza, un futuro que imaginaba sin sombras. Estudiaba con ahínco, proyectando una vida de servicio, de contribución al mundo. Quería ser médico, quería sanar, reparar, justo lo contrario de lo que el destino me depararía. Compartía mis sueños con mi mejor amigo, Lucas, un chico con una energía contagiosa y una lealtad inquebrantable. Juntos, creíamos que podíamos conquistar el mundo, sin saber que el mundo nos conquistaría a nosotros primero. La vida era sencilla, predecible, llena de esa esperanza ingenua que solo la juventud puede permitirse. El paisaje de mi infancia era un valle verde, bañado por el sol, con un río que fluía apaciblemente, como si el tiempo mismo se hubiera detenido para disfrutar de tanta placidez. Cada atardecer, veía el sol pintar el cielo de tonos naranjas y púrpuras, sintiendo una conexión profunda con la belleza de la existencia. Nunca imaginé que esos colores se desvanecerían para dar paso a un cielo permanentemente nublado. Pero la vida tiene sus propias reglas, sus giros inesperados. La traición llegó sin avisar, como un ladrón en la noche. Fue un accidente, una tragedia. La comunidad entera se tambaleó. Pero ellos, los que decían ser nuestros amigos, buscaron un culpable. Y me encontraron a mí. Mis palabras, mis acciones, fueron retorcidas, manipuladas. La verdad se disolvió en un mar de acusaciones y juicios. Fue tu culpa, me espetaron, una y otra vez, hasta que la frase se convirtió en mi propia piel. La mirada de sus ojos, la forma en que el dedo acusador se alzaba hacia mí, sigue quemando en mi memoria. Recuerdo el frío en el aire, el silencio ensordecedor que siguió a la condena. Los susurros se volvieron gritos, las miradas se convirtieron en dagas. La vergüenza y la ira se entrelazaron en un nudo apretado en mi estómago. De la noche a la mañana, pasé de ser el hijo amado, el amigo leal, a ser el paria, el culpable. El dolor era tan intenso que me costaba respirar. Mi mundo se fracturó en 1000 pedazos, y yo, un joven apenas un adolescente, me encontré de pie en las ruinas de lo que alguna vez fue mi vida. Los colores se desaturaron, el brillo de mi mirada se extinguió. Un manto gris cubrió mi alma. Toqué fondo el día que entendí que mi vida, tal como la conocía, había terminado. El peso de la culpa, aunque inmerecida, me aplastaba. Me aislé del mundo, del poco contacto que me quedaba. Las paredes de mi habitación se convirtieron en mi prisión y el silencio en mi único compañero. Cada amanecer era un recordatorio de la noche anterior, de los fantasmas que me perseguían. Las lágrimas se secaron, dejando solo un vacío gélido. La esperanza era una palabra hueca, sin sentido.
Me sentía roto, desamparado, como una hoja a la deriva en un océano embravecido. La rabia, el rencor, se convirtieron en el único motor que me mantenía en pie. No había espacio para la alegría, solo para la amargura. Mi corazón era una piedra, pesado, frío. Las personas me evitaban, sus miradas de lástima o desprecio eran un veneno lento. Dejé de luchar, dejé de defenderme. ¿Para qué? ¿Qué importaba lo que yo dijera, lo que yo sintiera? Ya me habían condenado. Me sumergí en una profunda desesperación, un abismo de soledad donde solo resonaban los ecos de sus acusaciones. El mundo exterior se volvió borroso, una imagen distante y sin color. Roto era la palabra que mejor me definía. Un día, mientras deambulaba sin rumbo por las calles, me crucé con un viejo mendigo. Sus ojos, aunque cansados, brillaban con una luz peculiar. Hijo, me dijo, con una voz rasposa pero amable, el rencor es una jaula que construyes alrededor de tu propio corazón. La llave siempre está en tu mano, pero a veces, el miedo a la libertad es más fuerte que el deseo de salir. Sus palabras me golpearon como un rayo. Nunca las olvidé. Me quedé mirándolo, perplejo. ¿Una jaula? ¿Libertad? ¿De qué hablaba? En ese momento, no lo entendí del todo, pero una pequeña semilla, una minúscula chispa de luz, se encendió en mi oscuridad. Era la primera vez en años que alguien me hablaba sin juicio, sin desprecio. Esa pequeña interacción, un simple encuentro al azar, fue mi esperanza. Fue un despertar lento, doloroso. Comencé a observar el mundo de nuevo, a percibir las pequeñas bellezas que antes me eran indiferentes, el canto de un pájaro, la sonrisa de un niño desconocido. La idea de la libertad, de soltar esa carga, comenzó a germinar. No era fácil, no era instantáneo. Pero la chispa se había encendido. El camino de la transformación fue una escalada empinada, llena de caídas y resbalones. Había noches en las que el rencor me asfixiaba de nuevo, y las lágrimas volvían a caer. Pero cada vez, las palabras del viejo mendigo resonaban en mi mente. Empecé a escribir, a volcar mis emociones en papel. La escritura se convirtió en mi terapia, mi confesionario silencioso. Leí libros de filosofía, de superación personal, buscando respuestas, buscando un nuevo propósito. Me esforcé por perdonarme a mí mismo, por aceptar que lo que había sucedido no fue mi culpa. Poco a poco, con cada pequeña victoria, la luz comenzó a regresar a mis ojos. Empecé a ayudar a otros, a ofrecer mi tiempo en un refugio para personas sin hogar, a escuchar sus historias, a ofrecer una mano. Descubrí que al consolar a otros, me consolaba a mí mismo. La compasión, que creí perdida, resurgió en mi corazón. Aprendí a meditar, a silenciar la voz del resentimiento, a encontrar paz en el presente. La senda fue ardua, llena de desafíos internos. No era una línea recta, sino un laberinto de emociones y superaciones. Pero en cada paso, me sentía más fuerte, más auténtico. Creciendo era la palabra clave. Los años pasaron, y mi transformación fue profunda. La vida, con su ironía, me presentó la oportunidad de enfrentarme a aquellos que me habían lastimado. Había crecido, me había convertido en una persona de éxito, un mentor para muchos. Mis antiguos acusadores, en cambio, se habían estancado en sus propias amarguras, sus vidas marcadas por el resentimiento. Los encontré en un evento benéfico, sus rostros surcados por el tiempo y la culpa. El antiguo odio burbujeó en mi pecho, la sed de venganza era tangible. Podría haberlos expuesto, humillado, hacerles pagar por cada noche de insomnio, por cada lágrima derramada. Pero en ese momento crucial, algo se rompió dentro de mí. No era el odio, sino la cadena que me ataba a él. La voz del viejo mendigo resonó, el rencor es una jaula.
Miré sus ojos, no con rabia, sino con una profunda compasión. Comprendí que su veneno, su resentimiento, era su propia condena. Decidí perdonar. No por ellos, sino por mí. No por absolverlos de su culpa, sino por liberarme de la mía. Fue un acto de redención, el más grande que jamás había experimentado. Sentí una ligereza que nunca antes había conocido. Hoy, miro hacia atrás y veo el camino recorrido. No fue fácil, pero cada cicatriz cuenta una historia de superación. La vida me arrebató la inocencia, pero me regaló la sabiduría. Me enseñó que el perdón no es un acto de debilidad, sino la máxima expresión de fortaleza. Me liberé de la carga del rencor, y en ese acto, liberé mi vida para empezar de nuevo. Descubrí que la verdadera justicia no reside en el castigo, sino en la paz interior que se alcanza al soltar el pasado. Si alguna vez te sientes atrapado por el odio, por el resentimiento, recuerda mi historia. Recuerda que tú también tienes la llave de tu propia jaula. No permitas que el pasado defina tu futuro. Elige la libertad, elige el perdón, elige vivir. Permítete sanar, permítete crecer, permítete brillar. La vida es un regalo, y es demasiado corta para vivirla encadenado a la oscuridad. Sé la luz en tu propia vida, y en la de los demás. La paz es tu derecho, tu destino. Brilla.